Saluton al cio, jen Evildea, vi edio, kai ci nocte mi vos discuti videoludoin, sed ne via in ciu taga in computila in videoludoin, sed precipe konzola in ludoin. Ciar ciam mi estes infano, mi ciam ludis per konzolo, ca mi credet che mi simple faris tiam pro tio che computilui tiu tempe ne estes suffice bonai por bonai videoludoi, do ciui infanoi facte ludis per konzoloi, sed tio ne gravas. Kaj mi volas diskuti ĉi tiun temon pro tio ke lastatempe mi multe spektis la filmojn de Vanege, jen ligilo al lia kanalo se vi ankoraŭ ne abonis lin. Kaj kiam mi spektis lin, li precipe ludis Minecrafton. Mi kredas ke tio estas la nomo en Esperanto, sed li precipe ludis tiun videoludon. Kaj mi tre ŝatis ĝin, mi tre ŝatis spekti lin, sed kiam mi spektis lin, mi pensas: nu, tiu ludo ŝajnas tre kompleksa. Verŝajne mi ne volas ludi ĝin. Ĝi estas tro kompleksa por mia tre maljuna menso, sed eble iam mi provos ĝin. Sed kiam mi pensis pri tio, mi komencis memori mian infanecon, ĉar kiam mi estis infano, mi tre ŝatis ludi per konzoloj. Do ekzemple, mi memoris ke la nuan konzolon kiun mi havis estis Sega Megadrive, kaj fakte mi estis ege juna tiutempe. Sed mi tre ŝatis ĝin. Mi memoras ke ĝi havis karakterojn, kaj mi ne memoras kiun ludojn mi havis, sed mi jam memoras ke unu el ili estis pri zombioj. Vi estas policano kaj vi povas mortpafi zombioj. Eble tio estas kial mi tiom multe amas zombioj. Sed mi tre ŝatis ĝin, sed poste mi aĉetis la N64, kaj tio angla estas la N64, kaj ĝi estas tre fama konsolo. Kaj mi mem, mi aĉetis ĝin, mi laboris dum monatojn por akiri tiun konsolon. Mi laboris por mia paĉjo, sed mi laboris dum monatoj kaj mi finfine aĉetis ĝin. Sed antaŭ mi aĉetis ĝin, mi ofte preskaŭ ĉiun duan tagon vojaĝus al la domo de amiko, kiu estas 30 minutojn for per biciklo de mia domo, kaj mi vojaĝus tien kaj ni sidus kune kaj ni videoludus post la ekzemple je la fino de vendredo post la lerneja tago, kaj mi simple ludis kun li kaj mi memoris ke ni vidus la sunsubiĝon kaj ni ludus kaj ludus kaj tiam ni vidus la sunleviĝon kaj kompreneble ni estis duondormanta ĉirkaŭ tiam, sed ni ankoraŭ volas daŭrigi ludi, sed tiam lia panjo ellitiĝus, vidus nin, prenus nin per la orelojn kaj ĵetus nin en la liton, kaj tiam fakte demandus min: ĉu via panjo ne timas pri kie vi estas? Ĉar fakte tio estas bona demando, ĉar mi ofte malaperus dum noktoj kaj mia panjo ne estas tiom tima. Interese. Yes, do ni ludis multe kune, kaj mi memoris ke finfine kiam mi povis aĉeti ĝin, mi aĉetis la ludon, Perfect Dark, 007, Mario Kart, Donkey Kong. Mi ludis multege kaj mi tre ege ŝatis ĝin, kaj post tio mi gajnis la malgranda Gameboy, unue la nigra kaj blanka Gameboy. Ĝi estas, ni nomis ĝin la briko, kaj ĝi estas tiel granda. Verŝajne mi enmetos bildon ĉi tie de ĝi, kaj poste mi aĉetis la pli malgrandan version, kaj poste mi aĉetis la koloran version de ĝi, kaj post tio mi estas tro maljuna kaj mi estas adoleskanto, kaj tiam la vivo atakas min. Fek al tio. Sed mi prezentas ĉi tiun temon pro tio ke lastatempe mi akiris ĉi tiun. Ĝi estas la regilo por la nos la no 64. Mi simple nomas ĝin angle la N64. Kaj ankaŭ mi akiras, do mi havas tri entute. Sed des pli bone estas tio ke finfine ĉi sabate Kaja venos al mia domo kaj ni konektos ĉion kaj ni komencos ludi kune la tutan tagon. Kaj mi volas demandi vin nun: kiun ludojn mi ludu? Ĉar estas tiom multe da ludoj kaj mi ankoraŭ ne ludis dum longe. Mi fakte konektis ĉion jam simple por testi ĝin, kaj ĉio funkcias tre bone, kaj mi nun tre ekscitas pri tio ke mi povas finfine revivi tiun momenton de mia infaneco kun Kaja. Kaj ankaŭ mi volas demandi vin pri tiaj ludoj, kiun vi ludis kiam vi estis infano. Ĉu vi havas N64? Ĉu vi havas Gameboy? Ĉu vi ludis per la komputilo? Ĉu vi ankoraŭ estas infano? Eble en via infaneco vi ne havas konsolojn, ĉar vi simple estas tre ege maljuna.
oldulo. Kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie? Nu, mi faros nenion, ĉar mi estos ludanta per ĉi tion. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.